hari ini kita ditemani dengan Prof. Noriah binti Muhammad, seorang pakar tokoh especially di dalam bidang Jawa, etnik Jawa di Malaysia. Dan kalau ikutkan di hadapan saya ini terdapat banyak karya-karya yang telah berjaya ditulis dan dihasilkan oleh Prof. Noriah, dan fokusnya banyak berkenaan dengan masyarakat Jawa di Malaysia. So, apa khabar Prof hari ini? Alhamdulillah, masih sehat, masih boleh berbicara. Amin, terima kasih. Terima kasih Prof kerana kesudian berada di dalam rakaman di bawah Kasih Perzim. Dan hari ini fokus kita akan banyak berbicara berkenaan dengan masyarakat etnik Jawa di Malaysia. InsyaAllah. So, untuk permulaan kan, mungkin ramai yang tertanya-tanya, who is Prof Dr. Noriah? Mungkin sedikit background latar belakang, siapakah Prof Dr. Noriah sebenarnya? Saya hanya insan kerdil saja, biasa ya. Dan saya pernah mengajar untuk latar belakang lebih jauh. Saya rasa saya pernah belajar di Sekolah Tuk Fatimah Melaka, dan terus itu saya menjadi guru RTC, Regional Training Center, dan terus masuk ke GKM, dan terus kekal di GKM sehingga 2010. Jadi Alhamdulillah, sebagai tenaga pengajar di sebuah universiti, kami harus melakukan penyelidikan, penelitian, penulisan, dan dalam seminar memberikan kertas kerja, dan Alhamdulillah sampai kini. Dan dalam bidang disebutkan oleh Alice tadi itu, Dr. Alice ya, iaitu lebih berjauh. Memang saya sering mencari jati diri saya, akar saya. Memang saya seorang Jawa, keturunan Jawa, iaitu dari Solo dan juga dari Kebumen ya. Alhamdulillah. Dan yang ini waktu sekecil-kecil dulu, datuk saya sering menembang tu menyanyikan lagu Jawa. Jadi saya nanya, apakah lagu yang dinyanyikan tu? Dan lepas tu dia sering menulis ono coroko, tulisan Jawa yang bereko-reko tu. Dia kata kakek, panggil kakek ya, kakek tu kata aku buat ni, dia baca teks Jawa. Jadi ya, lagu yang sampai sekarang saya masih ingat, lagu tentang bagaimana nak mengayakan jiwa Islam. Contoh, eling-eling si manusia gitu. Jadi saya pun nanya, eling-eling apa dia eling-eling? Ingat, kita hanya manusia. Nah, ini lah. Hingga sekarang saya cuba mencari dan mencari diri saya, siapa saya sebenarnya. Dan Alhamdulillah saya dapat bertemu dengan keluarga saya, leluhur saya di Jawa yang masih kekal dengan berbudaya Jawa. Dan kakek saya boleh datang kemari berkahwin dengan, boleh katakan, gadis lokal, gadis tempatan yang berketurunan Jawa. Jadi bahasa Jawa tu terus bergulir, terus dibicarakan, terus digunakan ya. Dan kami memang menggunakan tentang warisan Jawa. Contohnya lah katakan, misalnya kalau nampak sesuatu yang ganjil, nenek saya akan sebut amit-amit jabang bayi ojo kaget. Maksudnya ya, ingat supaya jangan terkejut, terutama kalau orang mengandung ya, harus sentiasa berwaspada itu kan. Alhamdulillah. Dan sering juga saya diajar ya, tentang Jawa, dengan bagaimana cara Jawa bertotok kromo. Tentunya bersopan santun ya, bercakap dengan orang Jawa itu, dengan orang yang lebih tua harus hormat, tidak boleh sembarangan, tidak boleh sembrono, kata orang Jawa ya. Jadi kalau orang yang muda itu mau berbicara dengan orang yang lebih tua, dia harus menyatakan, katanya harus menggunakan bahasa ataupun kromo inggil ya. Tapi orang tua mau bila berbicara dengan orang yang lebih muda, mereka boleh menggunakan bahasa moko saja. Contoh ya, kalau moko itu katakanlah yang tua nak tanya pada yang muda, kowe arep lunga ngendi? Tapi kamu nak ke mana? Kan? Tapi kalau orang muda nak tanya pada orang tua, ibu badi tindak pundi? Bahasanya lebih halus. Lebih halus dan lebih penghormatan. Jadi ya, sebab manusia dalam Melayu pun sama, yang tua dihormati, yang muda disayangi. Betul kan? Betul. Inilah sebagainya tapak ataupun sebagai fondasi atau foundation di mana hidup kita lebih berharmoni. Betul. Lebih senang untuk berinteraksi. Artinya jangan suka menyombong. Betul kan? Betul. Dan dalam surat sambung lagi, banyak orang bercakap ni. Betul. Itulah. Jadi kalau bila kita lihat budaya Jawa ni kan Prof, dia memang sangat kaya tentang
budi bahasa, cara hidup. Maknanya dia sangat-sangat unik dan sangat-sangat halus. Tapi sebelum kita pergi jauh lagi ya Prof, mungkin Prof boleh terangkan untuk fahaman semualah. Masyarakat Jawa ni siapa masyarakat Jawa? Daripada mana masyarakat Jawa ni berasal dan bagaimana mereka boleh tiba di Malaysia, datang di Malaysia dan mengasimilasi bersama satu budaya Jawa di tanah Melayu itu sendiri. Ini kita tengok sejarah Ya, betul. Dalam buku saya Jayang Boyo tu ada saya tuliskan Yang inilah ya, Jayang Boyo. Jayang Boyo. Jayang Boyo. Jayang Boyo. Boyo. Jayang Jawa Boyo. ni kena sebutannya. Kalau pinter bukan pinter. Ada getar. Getar, getar. ya. Getar. Dan harus tebal. Ya, Labial tebalnya katakanlah kata B ya. Ya. Katakanlah gede banget, banget tuh harus ditekankan begitu kan. Jadi ini Jawa biasa lah kan ya, pada tulisan Jawa itu ada 20 ono coroko doto sawolo podo joyonya moga potono. Itu dia ada ya, itu dia. Apa maksud dia tu Prof? Sebenarnya ini ialah dasar tulisan Jawa. Okey. Dasar yang ada 20. Artinya ada cerita sebenarnya ya. Sebab kalau kita belajar Tamil bersama, kita belajar bahasa Arab, dia ada apa maksudnya, dia punya alfabet atau aksara ni. Daripada aksara itulah baru dia membangun dengan dia punya pakaian, dengan dia punya tanda-tanda akan berubah bunyi. Ini sebagai manusia juga. Manusia asal manusia dilahirkan sebagai, tapi bagaimana perubahan itu berlaku? Kan keadaan yang mempengaruhi kehidupan sampai sejak kecil sampai membesar. Itu dia, itu ada falsafah. Semua ada falsafah. Jadi orang Jawa ini paling terlihat ialah di Jawa sini. Ya, tempatnya ialah Pulau Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur ya. Tapi inti budaya Jawa yang halus, yang lebih membangun atau boleh mempamerkan Jawa keaslian itu ialah di Jogja dan Solo. Di situ ada kesultanan. Pada dulu memang banyak sultannya di situ. Dan Jawa itu juga kalau terlihat tentang Wali Songo, biasa dengar kan, yang memperjuangkan, yang mempopulerkan atau tentang Islam ya begitu kan. Dan banyak tentang karya tentang tulisan-tulisan itu dan wali-wali sembilan dia seperti Sunan Bonang, Sunan Kalijogo, semua sekali kan, dan pasti boleh belajar di situ. Excuse me, maaf ya. Jadi orang Jawa asal di situ dan pastinya misal Dr. Alice pernah dengar tentang Picanthropus erectus, itunya lah orang Jawa, dia Java man, macam mana bentuk dia kan, itu dia kata dia cara macam kalau kita baca rupa itu je kan, yang pada buncit dia kata ni agak tinggi kan. Tapi kebanyakannya lah, ni pengalaman saya sejak di Jawa, atau bukan sebab saya Jawa ya, tapi kebanyakan mereka itu ialah tentang menjaga diri, keserasian diri dengan alam, dengan manusia, dengan Tuhan, masih dipegang dia sekarang. Itu sebab dalam Jawa terlihat ya, ada falsafah hidup, kita lihat ada 3 triangle atau 3 suku ini, 3 segi, dudukkan ego itu di tengah-tengah. Bagaimana manusia itu berhubungan dengan Tuhan, Allah. Bagaimana manusia itu berkomunikasi, berhubungan dengan manusia lain. Bagaimana dengan alam. Itu semua diajar dalam Jawa. Dan untuk diri sendiri pun ada. Itu sebab timbul tadi amit-amit jabang bayi ojo kaget untuk diri sendiri. Dan kalau misalnya kalau dia sakit perut tengah malam misalnya, ini amalan saya buat saya kecil ya. Suami saya sering kata un-Islamik, tapi saya kadang dah sebab ditanam sejak kecil ya, kalau nak buang air tengah malam, malah dulu kan ada tanda sini kan sering kat luar ya. Ini bagus sebenarnya, saya kadang saya mengenang kembali orang dulu makan di rumah, buang di luar. Tapi sekarang makan di luar, buang di rumah. Ini agak semua kebalikan gitu kan. Inilah akhirnya itu kita maksud ialah keadaan hidup yang terus bertukar ya, artinya tentang nilai berubah begitu kan. Ini berlaku gitu. Jadi alhamdulillah lah. Kan macam Prof, maksudnya kalau di Jawa tu, maksudnya budaya Jawa yang asli tu, walaupun mereka telah boyongan datang ke Malaysia tu tadi. Ada 2 konsep ya, Liz, boyong dan minggat. Ya, betul. Jadi kalau banyaknya kita akan fokus pada yang boyong ya. Jadi bila dia boyong, dia datang ke Malaysia tu, budaya asli Jawa tu masih dibawa ke Malaysia dan berlaku perubahan bila berada di Malaysia, atau masih lagi mengekalkan budaya tradisi daripada Kepulauan Jawa yang asal tu tadi? Ya, sebenarnya kalau sebagai manusia, saya berpegang pada prinsip begini.
di mana bumi dipijak, Di situ langit dijunjung. Betul kan? Betul. Jadi ini penting pada orang Jawa yang datang ke sini sejak tahun 1920-an misalnya, atau lebih awal lagi pada zaman Melaka ya, yang sudah ada perkampungan Jawa. Betul. Sudah ada di situ kan. Jadi mereka membawa juga, memang tidak boleh pisahkan budaya, tidak boleh. Bagaimana mereka berbicara, bagaimana mereka menghadapi kehidupan misalnya, dan mereka berbusana, berpakaian misalnya. Tapi disebabkan mereka berpindah tu boyong tadi itu, mereka harus berbaur, berasimilasi dengan masyarakat setempat. Tapi memang mudah kerana masyarakat lokal ini pun setempat ini beragama yang sama, Islam. Itu dia. Tapi yang penerimaan tu mereka ada tarikan dan torakan. Itu mengapa orang Jawa itu datang kemari. Dan dalam kalau baca buku Dr. Kazim Tamrin ya, yang dia kata sebab orang Jawa itu sampai mereka tu dan sehingga kan boleh katakan British menganggap orang Jawa itu orang yang paling kuat bekerja. Betul, rajin masyarakat rajin, dia rajin. Sebagai contoh je lah Alice ya. Saya panggil Alice saja sebab masuk macam anak saya. Tak ada masalah. Kalau dari Sabak Bernam, kata nak pergi Sabak Bernam kan kampungan Jawa, Sekincan Jawa kan, Tanjung Karang Jawa. Kita lihat tidak ada tanah yang terbiar. Betul. Kalau di depan rumah tu kalau macam-macam tanam dengan pisah, dengan apa, kita berbudi kepada tanah, kepada bumi, akan ada pulangan ya kan. Jadi orang Jawa itu kadang dia boleh mengadaptasi ya. Betul. Jadi samalah juga kita sebagai manusia ni, kita harus boleh merendah diri, boleh, tapi jangan sampai menghina diri. Betul ya. Jadi bila Prof sebut tentang nilai budaya Jawa tu kan, contohnya macam menghormati orang, bertanggungjawab, rajin tu kan, dia banyak kepada reflect juga kepada nilai budaya Islam kan. Banyak. Ya, jadi dalam buku Prof yang sini Prof ada tulis cerita tentang nilai Islam dalam Serat Centini. Jadi macam mana the Islamic values tu menepati pula dengan nilai Jawa tu tadi? Ada perserasian dan persamaan ke, atau memang ada? Bagaimana dia blend in together tu sebenarnya? Sebab Islam ni sebagai akidah kita, Betul. kepercayaan. Yang Jawa itu ialah budaya. Betul. Bagaimana kita mengadaptasi cara hidup kita. Tapi bila kita ada, misalnya kita katalah mengadaptasi diri dengan agama, betul, tidak ada salahnya tentang menghormati orang misalnya, betul kan? Bertamu ke rumah orang misalnya. Itulah sama yang tua dituakan, yang muda kita hormati. Sama dengan Melayu, tidak ada beza pun. Cuma Jawa itu memang pakaian mereka asal berbeza, berbusana. Mereka dengan belangkon, ya. Kalau perempuan dengan kebaya, itu dia dengan kain batik, ya. Tapi disebabkan mereka sudah berbaur dengan masyarakat setempat, tidak ada manusia Jawa yang di Malaysia ini yang pakai cara Jawa. Tidak ada pakai kain batik, wiron ke untuk apa, dia pakai baju kurung. Sebab konsep baju kurung Melayu itu banyak nilai-nilai Islam juga. Kesopanan, apa yang dikurung? Ialah maruah, harga diri, maruah seorang perempuan. Ini pernah saya bagi satu tentang perempuan ya, para mimpa waunun. Itu ada makna tu. Mungkin kita boleh kupas pada satu waktu yang lain. Panjang ni sebenarnya. Wanita itu juga ada perkataan Jawa. Wanita ada perkataan wani ditoto. Maksudnya berani menegakkan kebenaran, berani menerima segala cabaran, apa saja dia boleh mengadaptasi diri. Kita lihat saja kalau ibu tunggal, dia hidup walaupun tanpa suami. Kalau dia beri suami pun dalam rumah tangga misalnya, kalau suaminya keluar kota kata bekerja, isteri rumah tidak berantakan. Anak boleh pergi kuliah, boleh pergi tuition, boleh belajar, boleh makan tersusun. Tapi kita cuba letakkan suami satu hari je di rumah. Tak ada tanpa isteri, bagaimana? Balik rumah bagaimana? Kacau bilau. Anak bagaimana? Ini persoalan kan? Jadi wanita itu wani itu berani ya. Ditoto diletakkan mana saja wanita boleh mempertanggungjawabkan apa peranan yang dimainkan. Percaya itu yang penting ya. Jadi sebenarnya banyak itulah bila saya tengok budaya Jawa ni, memang dia mengangkat darjat seorang wanita itu supaya dia berdiri sama rata dengan kaum lelaki. Betul tak Prof? Betul. Dulu sebenarnya dianggap wanita itu konco winking. Konco winking, teman di belakang. Orang dulu Melayu pun sama. Suami jalan depan, isteri jalan kat belakang. Tengok ada tak bini aku di belakang kan. Tapi sebenarnya sekarang
wanita itu dianggap konco jejer, Ya. Partner. setara, Equal. itu dia equality, itu dia equality. kesamaan, kesamarataan. Sebab suami atau isteri itu sebagai sayap kiri kepada sayap kanan seekor burung. Tanpa sayap satu, burung itu tidak bisa terbang. Betul kan? Ini sebagai contoh lah. Itu peranan perempuan, wanita. Sebenarnya menjadi isteri, menjadi suri rumah tangga itu satu peranan yang paling susah pada saya. Itu dia. Banyak. Betul. Paling Jawa, sebelum tu ya, Jawa itu maaf sekejap, saya kena batuk sikit ni. Boleh delete kan? Tentang apa 5 prinsip lelaki Jawa. Apa 5 prinsip wanita Jawa? Ada kan? Ada. Kalau lelaki Jawa itu mesti dia sebagai seorang lelaki, dia mesti ada wisma, rumah untuk betul. kelangsungan kehidupan, betul kan? Mesti ada isteri, itunya yang menjadi tulang belakang kejayaan seorang lelaki. Mesti ada, boleh kata, turonggo, itu dia. Turonggo kata saya itulah kenderaan, kalau salah tolong cek balik ya. Dan ada juga cukila, artinya senjata. Senjata ni bukan itu senjata, itu maksudnya kebolehan anda dalam segi keilmuan apa. Ini penting pada seorang manusia yang hidup ya. Dalam apa itulah perkutut, itunya minat mesti ada. Di mana kita nak salurkan minat kita supaya hidup kita ni penuh. Tentunya tidak hanya seperti ombak kecil begitu mendatar ya. Harus ada turun naik, tapi ini caranya bagaimana. Ini penting. Dan perempuan itu juga, wanita itu harus punya elemen-elemen. Iaitu pertama ialah katakan boleh katakan macak. 3M, 4M dia, macak. Macak maksud pandai menghias diri. Menghias diri bukan maksud hanya luaran, dalaman juga. Itu sebab kalau wanita di Jawa itu sering ambil jamu misalnya. Ini saya sudah lakukan dulu waktu saya studi di Gajah Mada tahun 76. Saya sering mengambil jamu galian singset. Memang singset. Badan saya memang singset betul. Tapi sekarang tidak ada lah, sudah gendut kata orang. Okey. Lepas tu macak, berhias gitu ya. Lepas tu manak. Harus dia boleh melahirkan anak. Tapi perkataan melahirkan, ada wanita juga yang mandul ya. Tapi maksudnya saya kaitkan sini dari segi bagaimana tarbiyah untuk anak yang dijaga. Tidak perlulah anak darah sendiri ataupun anak angkat, tapi tarbiyah tu bagaimana itu. Itu dia penting. Dia tu dia tarbiyah itu ya. Manak. Lepas tu masak. Masak, kata orang Inggeris kata, to win the husband's heart is through the stomach. Betul kan? Itu dia betul. Tapi terus dengan masakan kita bagaimana? Maksudnya ialah menjaga satu keluarga yang boleh hidup agak berlangsungan, tenang, katanya sihat. Bagaimana masakan itu harus mengandungi apa? Gizi, zat-zat tertentu. Betul kan? Itunya harus ada vitamin, harus ada protein, harus ada karbohidrat, segala macam. Jadi seorang yang ingin menjadi isteri itu bukan hanya sebagai untuk untuk keinginan biologis, tapi ialah untuk kelangsungan kehidupan. Harus ada punya ilmu. Mesti punya ilmu. Kalau tak punya ilmu sebagai seorang isteri, sulit juga ni. Sulit juga. Itulah bila kita lihat budaya Jawa ni, maksudnya dia adalah satu budaya yang saya cakap holistik. Betul ya? Maksudnya dia di peringkat individu, dia menjaga daripada maruah daripada segi individu, dan naik kepada peringkat kekeluargaan, menjaga hubungan kekeluargaan yang sangat akrab, dan juga dia terus langsung kepada peringkat komuniti dan masyarakat. Jadi dia ada level daripada segi orang kata pemupukan budaya Jawa tu di pelbagai peringkat dengan nilai-nilai yang sangat murni dan sangat baik. Cuma bila kita lihat di peringkat komuniti kan, contohnya macam kalau kita masuk budaya Jawa dengan adat resam, kepercayaan, dan saya amat tertarik dengan satu yang dipanggil amalan dan seni perubatan tradisional bagi masyarakat budaya Jawa, Primbon. Ada dalam buku saya ada itulah Prof. Sebab kalau kita lihatkan keunikan budaya Jawa ni, saya lihat dia lebih kurang ada juga macam budaya Cina, budaya India. Mereka ada kepercayaan macam Feng Shui dan sebagainya. Tetapi Primbon ini satu kitab yang sangat unik bagi masyarakat Jawa. Sebab setiap pergerakan yang dibuat, contohnya pemilihan hari untuk membina rumah, pemilihan hari untuk mengadakan kenduri, melahirkan anak, kahwin, semua ada dibuat tarikh ketetapan tertentu. Even mencari jodoh, betul lah Prof? Perlu ikut kitab Primbon. Bukan kita Rabu Kliwon, Jumaat Kliwon, kemudian kita ada hari-hari dia.
Jadi kalau mungkin Prof boleh kupas sedikit Panjang. perimbon. Mungkin kita sebab ada ramai yang tak tahu bukan daripada etnik Jawa kan, apa tu perimbon dan sebagainya. Tapi sebenarnya sebelum perimbon ya, tadi pernah Alice sebutkan tentang dari kecil membesar, kita hubungan antara diri, family, semua kan dari keluarga. Sebenarnya begini. Dalam diri sendiri itu pun sebagai manusia, dia harus sedar di mana kedudukannya. Itu penting ya. Itu sebabnya dalam keluarga, kalau ayah dan ibu itu harus memang dipandang paling tinggi. Betul. Dalam Islam sama. Bila ibu menyuruh membuat sesuatu, anak harus patuh, akur kepada ibu dulu. Ummi, betul kan? Betul. Dalam Jawa pun gitu. Sama saja ya. Sebab tu dengan cara itu, bila bercakap dengan ibu dan ayah, mereka harus ada unggah-ungguh. Ya. Dia ada penghormatan. Betul. Tidak boleh jerit-jerit, tak boleh. Sama dengan Islam. Betul. Dia tak boleh kata tak boleh, dah berdosa kan. Itu dia, itu diri kita harus jaga. Dia begini, bagaimana kita berhadapan dengan orang misalnya, bagaimana dengan orang, kita lihat kedudukannya. Kita gunakan bahasa, tingkatan bahasa. Itu sebab dalam family atau keluarga Jawa itu ada panggilan-panggilan khusus. Misalnya bulik, itu bulik itunya bibi kalau di sini. Kalau pak lek, paman. Misalnya orang di Malaysia ini dibawa, orang Jawa ke Malaysia ini mereka bawa seperti wak katanya. Jawa tua sikit panggil wak. Betul. Sana kalau di Jawa sini dia panggil Pak De, Bude. Itu ada perkataan ibu gede. Itunya ibu besar, lebih tua. Jadi pendek kan Bude. Lepas tu sebab Jawa ni satu yang menarik, Alice, dia suka memendekkan kata-kata. Ya, betul. Misalnya ada makna semua itu. Ini contoh ya, sebelum kita sentuh kepada yang lain, iaitu dia. Jadi perkataan segar. Segar tu nasi kan. Jadi perkataan apa asalnya? Sambungan dari perkataan sesek lega. Dah kenyang tu barulah barulah tu segar, boleh dapat. Melayu kata kan, dah pernah tak nasi barulah buka mata, betul kan? Sama. Macam tadilah wanita tu perkataan waniti, to itu sama. Guru misal contoh. Dari dua perkataan digugu dan ditiru. Itu dipercayai dan diteladani. Semua ada makna. Dia tidak sembarangan. Itu dia ya. Untuk itu antara komunikasi keluarga kena panggil tu. Kalau pun saya lebih tua ya. Paman saya lebih muda daripada saya. Saya harus panggil dia paman. Dia panggil saya nong saja. Sebab ikutan hierarki bagaimana kedudukan satu. Walaupun saya tua, dia panggil saya nama saya sebab tak pantas panggil tentang apa kakak. Tak pantas sebab itu dah dikenakan begitu. Ini saya banyak. Paman saya, bibi saya masih muda. Ada. Saya terpaksa panggil paman. Ya paman. Ada panggil saya nong aja. Walaupun saya lebih tua dari mereka kan. Ini kami amalkan hingga sekarang. Dan kami warisi hingga ke hari ini. Dengan antara keluarga saya Jawa lah, dan kami ada satu grup dipanggil sepupu sepapat. Jadi kami memang amalkan yang ini, bibi, paman, apa ke embah atau apa masih kami amalkan di sini. Tapi anak saya malangnya, keluarga saya, suami saya Banjar kan. Jadi dah banyak asimilasi itu ini, banyak dengan perubahan berlaku. Karena saya tulis di situ, ada buku saya yang Jawa di balik tabir itu ada saya tuliskan juga. Sedikit di dalam tentang di Johor pun ada juga saya tuliskan perubahan di situ. Di dalam hal ini ya, dalam kehidupan orang Jawa, dia memerlukan satu kuasa yang boleh membentuk macam matlamat hidup dia. Misalnya katalah dalam Jawa, kita percaya pada Tuhan. Tapi keserasiannya, bagaimana untuk mendapatkan satu keselamatan, satu kehendak kita tu dia harus mencari kecocokan sesuatu. Misal katalah tentang orang Melayu juga, nak berjalan mesti harus kaki kanan. Betul kan? Jangan apa harus kita baca. Kita harus doa kita ada kan, nak berjalan kita ada doa kita. Di orang Jawa pun ada juga cara bercakap, itu ada juga misalnya kan itu. Jadi dalam hal inilah orang Jawa ni saya kira semua mencari keserasian. Keserasian diri sendiri, keserasian orang lain, dengan alam dan juga dengan Tuhan. Yang penting dengan Tuhan. Jadi dalam soal yang sebutkan tadi, bila nak adakan perkahwinan, kita mesti mencari yang cocok. Apa hari yang cocok? Pernah saya tulis dalam buku saya itu, walau katakan kedua lelaki perempuan tak cocok, tak sesuai ya, tapi dia akan cari jalan bagaimana menyesuaikan.
Dia ikut primbon. Ada bilangan-bilangan waktu saya tulis. Ya, betul. Waktu bilangan itu. Memang saya tidak mengikutinya lah. Ya. Sebab kadang-kadang suami saya lebih kepada dia orang lebih pada bidang perbandingan agama. Jadi kita lihat perspektif yang lebih baik lah itu kan, kata kepercayaan kita, akidah kita, akidah kita yang sesuai dengan Islam lah Islam itu maksudnya. kita dalam kelompok kita di sini kan begitu, kita sesuaikan lah. Jadi dari segi bahasa, dari segi tata krama tu kita harus letakkan. Dan perubatan Jawa. Ya. Perubatan Jawa ni bila saya perhatikan sejak saya kecil ya. Bila katalah demam panas. Nenek saya apa dia buat? Dia ramas bawang merah yang kecil-kecil itu, dia ramas. Lepas dia ramas, dia ambil bawang tu letak atas kepala untuk meredakan kepanasan badan. Saya perhatikan betul. Itu memang tradisi perubatan Jawa. Itu cara ini nenek saya buat ya. Nenek saya orang Jawa betul ya. Lepas tu bila katakanlah hidung berdarah, dia ambil sirih tu, suruh kata Jawa suruh sirih dilipat sekali disubat di sini. Tak keluar darah. Ini saya kan lakukan. Memang saya lakukan. Katanya saya percaya dia benda ni kan. Dan misalnya buang air tadi tu. Buang air besar malam-malam takut. Saya gunakan mentera Jawa. Buk tali buk ojo ngesing saiki ngesing isuk bleng. Apa maksudnya tu? Maksudnya buk tali buk jangan berak sekarang. Berak besoklah tengah hari tu puas keluar dia tu. Ya siang kan, senanglah tak payahkan lampu. Seperti kita berdoa memohon sesuatu, tapi benda tu berlaku. Prof. Ini macam cerita Piramli lah. Ya betul lah. Apa dia? Semar apa? Nian ingsun mata kaci, nian ingsun mata kaci, semar ngeseng. Bila ngeseng tu ketika dia terbuka, dia buang air, tapi dia terbuka kan. Jadi pintu gua pun terbuka. Lepas tu nian ingsun mata kaci, semar tilem tidur, boleh tidur tu mata pun tutup. Itu gua pun tutup. Itu saya dah kupas dalam buku, satu buku saya tu ada. Bagaimana cerita pandainya Piramli, pintarnya Piramli itu sesuai dan mengolah lagu kata-kata dengan itunya, dengan perilaku bagi guru terbuka dan guru tertutup. Menarik sebenarnya. Pada saya menarik. Dan perubatan Jawa cukup banyaknya sekarang. Dia ada perkataan cekok. Dia cekoki. Katanya dia digunakan halia, dilingo bengle, macam-macam ubat. Dan saya masa kecil memang sering makan tu. Nenek saya bagilah. Dan itu untuk menjaga dalaman badan kita. Itu dia memang. Dan Jawa, kalau perempuan Jawa lah kata, kalau di dalam lepas babaran atau bersalin, dia harus buat kata bertungku, malah bertungku. Lepas tu dia harus katanya berbengkung yang panjang, berjela tu putar-putar kan. Lepas tu parem tu yang pakai yang putih-putih itu kan. Pilis bubur di kepala ni bubur. Jangan pening. Dan makan pula harus tidak boleh yang berkuah banyak. Macam dari saya pun tidak yang katanya yang menyejukkan. Jadi macam kita pun saya terpaksa akur. Mak saya Jawa. Jadi bila saya dalam pantang 5 anak perempuan, ibu saya jaga. Makan saya terpaksa ikut. Tu pakai bengkung memang saya terpaksa ikut. Tu tidur pun bantal harus tinggi. Harus buat begitu. Dan sebelum tu pula 7 bulan harus buat lenggang perut. Ada, kena buat. Sekarang tak ada. Memang tak ada. Adat macam tu dah tidak ada. Jadi macam budaya Jawa ni dia memang sangat kaya kan. Dia menjaga kesihatan, dia menjaga daripada aspek individu, macam saya cakap tadilah, keluarga, kemasyarakatan, komuniti dan sebagainya. So maksudnya sumbangan dia tu memang kalau katakan serasi dengan akidah kita, dengan Islam yang kita pegang lah daripada segi nilai budaya Islam. Macam saya kata tadi, kitab Primbon tadi tu kan. Kalau kita melihatnya lah, kalau kita melihat dan yang Primbon dia katakan tu kitab cara dia orang melihat sesuatu. Tapi kalau kita sebagai seorang Muslim, kita lihat sebagai penyesuaian dengan Islam. Kita sebab itu saya kata tadi, sebagai Islam kita harus lihat diri kita sebagai seorang Muslim. Jadi kita sesuaikan. Mari tak sesuai, kita tinggalkanlah. Itu saja kan. Jadi macam sekarang ini pun kalau orang bersanding, tepung tawa, ada yang tak buat dah. Lepas tu katalah pengantin harus berjumpa dengan orang mak bapak, harus sungkem kata orang. Sungkem, sujud, cium tangan. Anak jumpa dengan minta restu. Jadi tidaklah orang bapak pergi renjis anak jumpa kepada anak. Itu dia. Ini yang Anwar buat. Ini sebagai contoh lah yang Anwar buat. Masa suami saya dapat toko rumah ni dekat Everly Hotel, antara salah seorang, Anwar turun sendiri ke bawah bagi pada setiap orang. Dia tak ada tunggu ke atas, tidak. Pada itu protokol pada orang kerajaan, pemerintah itu protokol harus tunggu situ. Dia tidak, dia turun bawah.
sebagai Tidak. penghormatan, Penghormatan menghargai pada sesuatu, kawan-kawan yang menghormati. sudah berumur. Betul. Dia yang pakai wheelchair. Betul. Takkan nak angkat ke wheelchair ke atas. Betul. Adik Anwar memegang pada prinsip itu. Betul. Siapa yang harus dihormati, Betul. siapa yang harus disayangi. Betul. Itu orang berbudi, kita Betul. berbahasa. Ya, orang memberi, kita merasa. Itu Betul, sebenarnya Prof. banyak persamaan dah Melayu yang Jawa. Jadi sebab itu bila orang Jawa datang kemari dengan rajin dia bekerja, dengan penyesuaian dirinya dengan sekitarnya, itu sebabnya mereka mengadaptasi dengan lingkungan dan boleh diterima baik oleh masyarakat setempat. Ya. Itu dia. Yang Contoh tu, seperti Johor. Betul. Jadi kita kata walau dia parit sulung, parit Jawa, parit Ya. Jamil, mereka berbaur. Betul. Jadi perkahwinan itu tidak ada satu janggalan, tidak ada satu rintangan sebab Betul. ada kesejajaran. Betul. Ada kan maksudnya ada timbal balik saling lengkap melengkapi. Antara itu satu sama menariknya gitu. Betul. Itu saya lihat masyarakat Jawa dia sangat kuat dan salah satu kalau kita lihat masa kenduri nasi ambeng yang mana betul dalam satu dulang makan beramai-ramai itu membina ukhuwah dan sebagainya lah yang itu. Dan ada istilah rewang, jangan lupa. Betul. Rewang. Ya, rewang. Betulnya membantu, saling membantu. Ya. Jadi kalau satu kampung berbuat kenduri, kata seorang buat kenduri, jadi yang lain akan bawa beras, Betul. bawa telur, bawa apa. Betul. Harus bergotong royong. Ya. Gotong royong, gotong tu artinya mengangkat gotong. Ya. Perkataan Jawa tu. Oh. Gotong royong. Sama juga lah orang Melayu kadang tu silap dia katalah satu contoh peribahasa saya nak sambung sikit melepaskan batuk di tangga, bukan batuk, batok. Oh, batok. Batok tu tempurung. Oh, batok tu bahasa Jawa. Dari Jawa, batok. Tapi orang Melayu kata batuk. Sebenarnya dia batok. Melepaskan batok sebenarnya. Tapi orang Melayu kata batuk. Ratusan Jawi, alif tawa kau. Ya, jadi kan batuknya batok tempurung. Memang tempat dia di tepi tangga. Sebab Betul. orang dulu tak pakai kasut. betul. Basuh kaki di situ. Ya. Sama contoh lagi dalam Jawi dia. Saya masukkan walaupun tak ini. Kata misalnya, mata keranjang. Orang Melayu kata apa keranjang? Itu seperti ada dua wanita dalam satu masa ya, Prof. Tak ada. Mata keranjang, orang Melayu kata mata bakul kan, macam bakul kan? Yalah. Salah. Mata keranjang, mata lelaki itu bila melihat wanita cantik, konotasinya ialah ranjang, katil. Oh, Ini tu dia satu contoh. Saya berikan baru ni ke UPM. Dia kata, baru saya tahu, Prof. Oh ya, itu dia keranjang. Lelaki itu selalunya nafsu melalui mata. Keranjang. Tapi Jawi kap ronun jimnya. Sambung. Sebenarnya keranjang, ke katil. Itu dia, bukan mata keranjang bakul tu, bukan. Okey. so dia maknanya unik lah daripada segi bahasa dan bahasa Jawa pun sama. Maksudnya Jawa. Itu dia macam kerikil saya contoh. Kerikil apa dia Alice? Kerikil tu pada tahu perasaan saya adalah batu. Pahaman betul, saya adalah kerikil. batu. Jadi batu dari kata asalnya kriing sikil, gatal di kaki. Gabungan. Macam segor tu dia lah. Sesek lega. Kita akan lihat kepada macam Prof tadi banyak bercerita tentang bahasa dan bagaimana kekayaan bahasa Jawa, sastra Jawa dan sebagainya, dan kehalusan merefleksi kepada budaya, cara hidup, custom dan sebagainya. Dan saya tahu bidang Prof lebih fokus kepada banyak sastra dan melihat bagaimana asimilasi budaya sastra Jawa itu tadi ke dalam sastra masyarakat budaya Melayu. Dan salah satunya adalah hikayat Hang Tuah. Mungkin Prof boleh kupas sebab bila saya bahasa CCP, cerita-cerita Panji dengan hikayat pendewa tersebut. Pendawa. Okey. Ada banyak elemen-elemen yang dipinjam pada masyarakat Jawa daripada Mahabharata, Ramayana dengan pengaruh-pengaruh Hindu tu tadi. Tetapi ada juga refleksinya ke dalam hikayat Hang Tuah, hikayat sastra Melayu dan sebagainya. Mungkin Prof boleh kupas sikit sebab dia sangat menarik. Saya rasa saya dah buat satu kertas kerja. Betul. Bagaimana perkataan lima tu, lima pendawa. Lima pendawa tu Yudhistira, Bhima, Arjuna, Nakula dan Sadewa. Itu memang saya suka tentang dari tokoh-tokoh dari Mahabharata. Dan yang memang Arjuna itu ialah lelaki yang tampan. Dan pada orang Melayu pun bila menyanyikan lagu Arjuna tu pun dah ada. Betul kan? Arjuna tu lelaki yang disenangi atau bagaimana gitu, jejaka yang paling tampan atau ganteng dalam Jawa itu. Tapi sebenarnya saya kaitkan dengan Hang Tuah itu sebab perkataan lima. Lima Hang Tuah itu lima bersaudara. Artinya Hang Tuah, Hang Jebat, Hang Lekir, Hang Lekiu semua kan nanti kan lima jadi. Tapi dan sekarang ini pun hikayat Hang Tuah itu ada kontroversial juga. Ada yang
polemik di Betul. situ. Seperti yang dibuat sekarang, dia bukan Hang Tuah, dipanggil Hang Tuha. Ya, betul. Ada juga sebab Betul. Tawauha dipanggil oleh Profesor Ahmad Adam, itu dia. Tapi tak apalah, pada saya melihat perspektif Melayu itu perkataan tuah. Betul. Orang Melayu itu menggunakan perkataan tuah itu bukan sembarangan. Sebab kalau seorang kata-kata yang diujarkan oleh ibu itu amat, boleh kata mujarab, ya, katanya. Itu sebabnya orang Melayu bila walau anak tu nakal sekalipun, dia tidak akan kata maki, caci anak, tidak. Betul. Dia kata apa, ibu tuanya anak aku. Ya, betul. Betul kan? Jadi kemungkinan saja pada saya pegang pada prinsip Hang Tuah itulah, bukan Hang Tuah. Itu masing-masing mempunyai pandangan dan punya pendapat, dan ada fakta-fakta yang mendukungnya. Betul. Pada saya pada masa itu yang saya buat teks dengan yang saya masukkan dalam buku Pendahuluan dengan Kazim Ahmad itu, Betul. dalam Yayasan Karyawan, memang saya melihat perspektif-perspektif yang begini. Memang banyak yang sama, similariti atau persamaannya dengan Jawa, kerana bagaimana kerukunan 5 betul, bersaudara. betul. Jadi kerukunan dalam Betul. dalam Hang Tuah itu ada 5 bersaudara. Bagaimana itu? Kita melihat keadaan mereka itu kan. Jadi sama juga di sini. Jadi saya melihat perspektif itu saja, dan bagaimana penghormatan yang diberikan pada yang muda kepada yang tua, yang tua kepada yang muda, semua disusun, digabung jalin begitu indah. Diolah. Dia tahu kedudukan mereka masing-masing. Betul, Tidak yang mementing kesombongan dipamerkan misalnya. betul. Kadang yang berlaku pada masyarakat kita sekarang, ini yang sedih saya. Betul. Kadang-kadang tidak punya apa-apa, Betul. tapi cara bercara, Betul. cara menghina, Betul. hebat. Yang saya sering katakan, Betul. seperti ten kosong. Maaf. Betul. Itu dia. Dan saya sering katakan, manusia itu sering lupa. Melayu ada kata pepatah, kuman seberang lautan nampak, gajah depan Betul. mata tak Betul. nampak. Betul. Betul kan? Betul. Tapi ini dalam teks-teks Jawa itu, kata Mahabharata, Ramayana, Ya, betul. dia tahu kedudukan dia. Betul. Macam kata Rama dan Laksmana, Sita, Ravana, dia tahu kedudukan dia. Dan pada saya lebih suka kepada Ravana, Betul. menunjukkan kelatihan. Betul. Walaupun Sita itu dah dikahwini oleh Rama, isteri orang, tapi dia boleh masih menerima. Boleh. Tapi Rama tak boleh terima. Betul. Bila dah Ravana misalnya katalah bahasa ni mencuri, ya, dia masih sangsi sama dia ni suci atau tidak. Betul. Dan justru itu Sita membakar, masuk ke dalam unggun api. Betul. Dan ini ada persamaan pula dengan cerita kita Nabi Ibrahim. Betul. Memang ini menarik sebenarnya. Betul. Pula saya sering menyajikan makalah tentang Ramayana, Mahabharata di India, Ya, banyak betul. tempat dia. Dan dengan suami saya juga, dan suami saya melihat perspektif yang Brahman itu daripada perkataan Ibrahim. Itu dia, suami saya ulaskan Ya, itu. betul. Menarik, sebenarnya Betul, menarik. menarik. Jadi kami sering berinteraksi, memberikan melengkapi kami berdua itu. Jadi lihat perspektif yang begini. Betul. Itu sebabnya. Jadi Hang Tuah itu terlihat matlamat bagaimana penyatuan, penyesuaian itu penting dalam untuk kita maju. Betul. Ini dia. Jadi maksudnya bila Prof kupas tentang hikayat sastra-sastra Panji Jawa ni dan kaitkan dengan sastra Melayu tu, lebih melihat kepada nilai cara hidup, kepada nilai strata organisasi masyarakat, bagaimana menghormati di antara satu sama lain, yang tua dengan yang muda, antara pemimpin dengan rakyat dan sebagainya. Artinya, maksudnya Alice, maksudnya semua orang harus tahu kedudukan. Ya, betul. Harus sedar di mana kita. Ini dia kan sama dengan saya juga. Bila saya lihat dalam Facebook dia kata, saya kata dia orang ni tak pernah memegang prinsip di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Dan kadang diberi sesuatu dah merubah diri seperti kaduk naik junjung. Ini yang kadang orang Melayu lupa tentang peribahasa Melayu ni. Sebenarnya Melayu kaya, dan Jawa juga sama. Saya pernah membandingkan tentang peribahasa Jawa dengan peribahasa sama saja. Sama, sebab kita satu kedudukan kita ialah dalam satu rantau, satu daerah yang banyak persamaan. Jadi yang untuk kita lebih maju, untuk harmoni, jangan lihat perbezaan, lihat apa persamaan kita. Itu yang penting. Tapi kita boleh sejalan dan seiring dan sejalan. Itu lagu Glory Merantika. Ya, betul. Seiring dan sejalan. Seiring dan sejalan. Kan ini menarik pada saya. Lihat persamaan. Jangan lihat kelainan. Perbezaan itu ya, Prof. Sebab perbezaan, kelainan itu menimbulkan negatif. Itu dia. Jadi harus
berpuasa, perasaan terbaik selalu. Betul. Islam mengajar kita itu kan. Betul. Bersangka baik selalu, jangan bersangka negatif. Buruk saya jangan. Itu yang akan mengukuhkan ukhuwah itu betul. Dalam hangtuah itu dia. Tapi disebabkan raja bagaimana sikap raja, kita berpegang pada prinsip raja adil, raja disembah, raja zalim, raja disangka. Disesuaikan. Itu dia. Itulah jadi bila kita lihat budaya Jawa ni sebenarnya banyak yang boleh kita belajar daripada budaya etnik Jawa yang masih kita boleh terapkan di zaman konteks moden yang sekarang ni. Jadi okey, untuk kita nak menutup lah kan, apa harapan Prof untuk kita masih lagi mengekalkan budaya Jawa sekarang ni supaya dalam masyarakat konteks moden di Malaysia untuk generasi muda ni agar mereka masih memahami, menghargai, menghormati dan menerima budaya-budaya yang lama ni untuk diterapkan dalam kehidupan sekarang ni. So apa harapan Prof dan juga pandangan Prof? Yang pertama pada saya, Alice, kenalilah diri dulu. Okey. Bila kita dah kenal diri kita, siapa kita, kedudukan kita, insya-Allah. Tapi kadang manusia terlupa. Betul. Lupa ya. Betul. Jadi ingin melebihi pada tahap yang tidak diperlukan misalnya. Itu satu, saya agak sedih lah. Tapi kalau setiap orang tahu kedudukan, saya rasa tidak ada masalah. Tapi sebabkan orang kadang tu nak menyongsang, itu jadi kadang tu kecelaruan berlaku. Itu ya. Jadi pada saya, budi bahasa itu dalam Melayu harus kita pegang. Betul. Jadi anak harus hormati orang tua. Betul. Itu penting sekali. Betul. Doa pada orang Melayu, Islam, doa orang tua itu paling mujarab. Itu dia. Itu sebab dalam Islam pun Rabbi fili wali walidayya warahumah kama rabbayani shaghira. Betul kan? Itu dia. Orang doa orang tua itu restu. Betul. Kalau kita kahwin tanpa restu orang tua pun tak ke mana perginya. Ini penting. Saya rasa melihat perspektif beginilah. Saya mudah-mudahan kita kenali diri kita, siapa kita. Jadilah orang. Asal usul kita, jati diri. Itu sebab saya pernah bagi ceramah Daddy Wong. Daddy Wong tu jadi orang. Siapa je orang? Apa konotasi orang? Apa ciri-ciri orang? Ini dia. Kita bukannya haiwan. Ini penting lah. Jadi kita tidak rugi. Tidak rugi. Dan saya katakan tadi itu berasimilasi, berbaur dengan siapa saja. Sebab dalam Melayu tu ada ya, setiap orang tu ada fungsi. Betul. Yang pekak membakar meriam, yang buta menghembus lesu. Betul kan? Betul. Yang misalnya yang kurap membawa buluh. Yang apa lagi, yang adalah itu yang mengalau ayam tu yang bukan capek, maksudnya yang lumpuh. Semua ada peranan dan tugas ada masing-masing. guna seorang. Jangan kita menghina orang. Betul. Itu memang dilarang. Dalam Jawa pun tidak boleh. Kita kata gumudeh, merasa diri itu besar, gede ya. Katakan merasa diri itu lebih hebat dari orang lain. Kita harus tinggalkannya itu. Dalam Melayu itu ular yang bisa menyusul akar tak akan hilang bisanya. Betul kan? Betul. Banyak kata sebagi ni. Betul Prof, semua kata-kata azimat. Jadi macam untuk kita tutup temuduga kita pada hari ini bersama Prof. Temuduga macam perbualan lah. Kita buat perbualan yang secara informal ni kan Prof. Mungkin Prof ada satu peribahasa Jawa lah yang betul-betul menggunakan bahasa Jawa yang sangat halus dan sangat cantik. Digotong dur, dipendam jero. Itu kata-kata amalan kepada anak-anak yang baru membangun untuk kehidupan. Apa maksud dia dalam bahasa Melayu? Digotong dur, artinya yang baik itu harus kita ketengahkan. Gitulah lebih kurang. Dan segala yang aib atau apa itu kita pendamkan. Digotong duru, dipendam jero. Itu melihat perspektif itu. Betul. Atau boleh melihat pada perspektif menaikkan maruah keluarga, bangsa dan negara. Sentiasa kita naikkan identiti dan jati diri kita. Betul. Yang buruk tu betul kita buang. Kita pendamkan. Itu. Kita lihat perspektif, banyak perspektif. Di mana situasi bagaimana kita lihat. Kalau situasi dalam keluarga bagaimana? Situasi dalam negara bagaimana? Digotong dur, dipendam jero. Itu panjang. Falsafahnya dalam sekali. Bahasa Jawa dan keunikan itu. Digotong. Gotong tu angkat duhur. Apa yang kita angkat duhur? Itulah tentang maruah diri, maruah bangsa. Harus itu terpegang. Yang pendem jero itu, yang buruk, yang apa, yang melemahkan, kita
dalamkan. Kita Jangan kita dalamkan. keluarkan. Betul. Itu banyak perspektif berbeza lah. betul. Keluarga, negara, Negara. apa. Kadang orang mungkin gotong dur, pendam jeron lah perspektif yang lain. betul. Itu saya ada jawapan yang lain juga. Okey. Tapi saya secukup setakat itu. Okey.